Salah satu lagi sebab Allah tak terima apa yang kita baca Quran itu telah nanti sebab tadi kita baca Al-Quran ini hanya sekadar untuk lagu-lagu saja. Kita tidak amalkan apa yang Al-Quran suruh. Dia dah sampai ke dalam hati, kita baca tak masuk dalam hati. Kita baca tak masuk dalam hati, masuk dalam hati kita terasa. Kalau sahabat tadi yang faham isi kandungan Al-Quran itu yang tidak sampai ayat tentang seksaan mazhab Allah di dalam Al-Quran ini ada yang mengambil terseduh-seduh. Macam kita berdekat Imam Berkah bacakan terseduh-seduh. Ini kita kalau hati kita masih lagi ada sambung kita ceritalah macam mana pun azab Allah sangat pedih, siksa Allah sangat pedih. Oh, I see. Saya tahu. Tak masuk dalam hati kita. Bila kita rasa takut dengan azab Allah kita, bila Allah bawa kita angkat kita pergi berdiri duduk depan kita rasa itu baru kita takut. Sebab kita iman kita iman kepada beberapa ini kita pulang. Apa yang kita nampak dia. Jadi kita sudahlah itu orang macam mana kita kena cuba dalam itu kita mendapat kebahagiaan di dunia dan akhirat. Tidak ada jalan lain. Macam sebagai kecil biasa sebulan jadi kalau umur panjang sebulan jadinya secara umur dan umurnya kita dilahir ke dunia ini kecil, dewasa, dan berremaja, akan bertua, kuat. Lepas itu mati. Mati itu pasti, hidup insya-Allah. Mati itu pasti, tak hidup Allah bagi kita. Jangan kita rasa kita hidup malam ini kita boleh jamin kita akan hidup kata manusia. Tidak jamin. Allah yang Maha Kuasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dari Allah kita datang, kepada Allah kita akan kembali. Kadang-kadang orang sebut ada kematian, kita sebut inna lillah lah. Inna lillah ni bukan semestinya kita sebut orang yang mati. Dengan dia pastikan dan motor dan mak jatuh mak jatuh dari motor. Inna lillah. Dia pun mati lah. Dia sebenarnya jatuh pun di dalam kas. Sebab tu kita bawa kenderaan, bawa motor, apa-apa ringkas, dikecil apa-apa, biasakan disebut Allah. Biasanya selamat, Allah selamat, tak terlanggar. Masalahnya terlanggar sebut kita lain. Ini yang kadang-kadang kenderaan tu kan. Tak bawa tempat kenderaan tu kan. Kita sebut hak orang lain, kita tempat hak kita sendiri kita sebut. Okey, muslimin dan muslimat rahimahullah. Maka kata setengah ulama itu banyaklah orang sekarang ini membaca Al-Quran yang tidak mengambil iktibar, tidak mengambil pengajaran apa yang dibacanya. Tidak mengamalkan sebagai Al-Quran yang dibaca. Dia hanya baca untuk baca, tak diamalkan. Sepatutnya kita tadam dulu, baca kita tengok maknanya. Kalau kita tengok sejarah bacaan dalam majalah mana-mana ni, orang-orang barat yang terkenal, yang hebat, dia masuk Islam apabila dia baca Quran dia tengok makna dia, dia betul. Dia faham makna dia terus masuk Islam. Dia kata orientalis. Apa itu orientalis? Kita sebut orientalis lah. Orientalis itu ialah orang-orang barat yang mengkaji Al-Quran secara mendalam sehingga dia dapat PhD. Dia kadang-kadang berkaitan dengan pandai. Tapi tujuannya adalah untuk membesarkan negara Islam. Dia tidak Islam. Dia tidak membesarkan dia dapat PhD. Kita dinamakan orientalis. Okey. Maksudnya lagi kita Allah tak terima kita baca Quran lagi ya. Maksudnya tiada kita mengertikan maksudnya. Kita tak faham. Sebab itu ada ajaran harian ini yang dibayar ya Allah. Maksudnya saya ada baca dalam berita harian tentang dalam bulan. Jadi buat dia dalam buat dia dalam sekali. Jadi tengok orang banyak guru yang buat main-main. Dia suka sedap. Kadang-kadang ayat Quran ini tak boleh kita bergurau sedar. Sesama Allah itu benar, kita tak boleh bergurau sedar. Di
padang pasir ada orang bergurau sedar. Dengan padang pasir ni panas, cuaca yang tak boleh sampai sedekat di atas kepala. Okeylah kalau macam tu. Aku boleh jaga air tu mesti laku dia. Sebab dah ada. Aku pula tak boleh dapat payung. Dia macam tak boleh, dia tak boleh main-main dengan Quran ni. Yang kita buat main-main dah. Okey, banyaklah orang sekarang membuat Al-Quran itu seperti tanggal saja ditaruh di rumah. Letak menjaga, letak ayat satu letak ayat-ayat apa supaya laris, letak ayat-ayat apa supaya setan masuk. Dia kena letak okey, tak okey, tapi jangan sebagai tanggal. Kita kena baca. Kita tidur di rumah, kita baca ayat Quran, kita tidur di bawah alunan gendangan ayat Quran. Masa candulah kita apa? Kalau kita tidur dengan lagu macam-macam, kita tidur dalam keadaan lahor yang sia-sia, itu yang kita tunjuk dengan makhluk halus sahabat. Kalau makhluk kasar tak tahu juga kan? Makhluk halus itu tetap kan? Okey. Tangkal, jangan dibaca-baca, tetap tangkalnya. Dan kalau dibaca pun bukanlah membaca kerana Allah dan berbuat amal ibadah. Bahkan kerana bermegah-megah pandai buat lagu macam-macam, syok waktu bertandingkan. Kerana lawan berlagu dengan beliau itu yang haram dan sebagainya. Sebab itu perempuan yang sedang mendapat kedatangan walaupun baca Quran tapi nak dilakukan haram macam dilakukan. Kalau perempuan nak masuk nyanyi nak baca Quran dia satu dewan yang itu daripada pengacaranya, daripada guru kemeranya, penantaan lampunya, semua perempuan boleh tak boleh tapi jangan ada lelaki lah. Bila ada lelaki yang benda-benda yang panjang tarik dia atau macam panjang tarik macam waktu haji berbayar tak kira benda ni. Okey, itu maksudnya kita baca Al-Quran tak sampai Allah tak terima. Jadi kita sembahyang lah, sembahyang betul dia kita tersebut. Sembahyang sah tak semestinya Allah terima. Sembahyang kita baca berguna untuk 13 itu sembahyang betul lah, tapi tak semestinya Allah terima. Apa pun balik-balik kursi mesti lillahi ta'ala kerana Allah. Kalau kita sembahyang cantik, bagus baca tapi kerana lain. Kalau kata apa? Berkiraya kita puji kan. Kita puji dia lagi, dia adil. Sembahyang kita bila Allah luas, mati Allah akbar semua. Itu sembahyang. Apa-apa lagi kita dapat pergi rumah Allah. Subuh bangun. Tapi ada kawan kita tak bangun, dan dia bangun. Celup-celup baik, dia baca Al-Quran, itu dalam diri. Ini adalah teruk malam-malam. Nak tunjuk pada orang-orang yang sembahyang. Tapi dia dalam diri, Allah Akbar. Allah Alhamdulillah. Ibu tengok, dia nak sembahyang. Ada macam itu. Dia buat main-main. Benda tak ikhlas ni yang kita buatlah macam tu. Apa guna sembunyi daripada pinggan? Kalau periuk kita tengok apa guna sembunyi daripada apa? Sembunyi pada orang tak Allah tengok. Itu kita panggil ihsan. Buat amal ibadah seolah-olah kita melihat Allah, tetapi kita tidak memang kita tidak dapat melihat Allah. Dan kita yakin Allah melihat kita. Kita pergi kepada mereka dan tadi dan kita ada prinsip kita ada iman dalam hati kita. InsyaAllah Allah jaga kita, kita ikut arahan Allah, kita akan selamat. Kita selalu mohon kepada Allah supaya Allah jaga kita, Allah bantu hidup kita. Dia ada kuasa lain yang lebih kuat, yang lebih hebat dalam Allah. Allah yakin dengan percaya yang lain. Ada orang percaya tak yakin. Percaya dan tak yakin. Macam contoh masuk dalam hutan, orang tanya, kau percaya tak dalam hutan ada gajah? Percayalah dalam hutan itu ada gajah. Jalan lagi, jumpa tadi gajah.
yakin lah, yakin. Dia dekat dengan yakin juga, yakin dekat. Kalau percaya, kita kena yakin, aku yakin. Yakin Allah akan menolong kita. Itu yang kedua. Masalah yang ketiga, perangai orang muda akhir zaman. Macam mana kita kata perangai orang muda akhir zaman ni? Perangai orang muda sesungguhnya telah diterangkan oleh Nabi kita seperti dalam hadis, yaitu perangai orang muda-muda akhir zaman ini, yaitu mereka orang muda itu cakap sebaik-baik makhluk. Macam orang baik-baik cakap lemah lembut. Orang sekarang ni, kalau dulu orang jahat, kita tengok dia parut sana, rusai panjang, kita tahu jahat. Tapi orang muda sekarang semua handsome, tapi dia berboya, dia pandai, dia jahat, dia tipu, dia berakap, lupa bagi salah, sebab-sebab perempuan, tak jawab besar, salah, dalam besar, smart, nampak macam baik. Yang ni dibaca mereka itu akan Al-Quran, akan dalam semua handsome, baca Al-Quran bagus, berfikir, berdoa, sebagainya. Tetapi perangainya dan tingkah lakunya tak sama dengan apa yang dibuat. Iaitu sabda Nabi SAW, yang rukuna minat dini kama yang rukus sahru minat ramiyah. Maksudnya keluar sesat mereka itu daripada agama, sebagaimana keluar menembusih anak panah daripada sekali panah dari tempat tembusnya, yang tiada suatu padanya daripada hukum agama. Dia keluar terus macam anak panah keluar daripada musuh dan laju keluar. Maksudnya desa di sini kita baik apabila berada dalam kawasan, berada dalam kawasan kita, berada dalam tempat. Cuba nak tengok kita di aplikasi atau tempat orang tak kenal kita, letak kita di mana? Orang tak kenal kita lebih sedap. Orang tak kenal kita ini susah. Masuk masa malam orang kenal, tak ikhlas banyak orang. Yang terbukti surah dan besok terkenal dengan hasil dan cantik dan semaknya. Dia berada di outstation, di luar, di proses, orang tak kenal dia. Dia dibuat perempuan cantik, dia baiklah. Tapi dia, di luar dia buat, dia tak serius. Walaupun orang tiada, walaupun dia bersuara dia, susah nak lepas. Salah satu orang lagi yang dikasih oleh Allah adalah apabila dia dibuat oleh perempuan, dia kata dia takut pada Allah. Lepas. Jarang orang lelaki lepas. Dia dah berkata ada orang kata aku kalau tak boleh bawa malam itu semua. Aku kalau ini baiklah. Kalau ada perempuan itu baca itu ya jadi masalah. Sebab ulama kenal yang nama manusia berkuasa dengan perempuan. Okey, sikit lagi. Kita akan mengusung sebab sama kita tahu Islam atau Nabi. Hadis yang mengatakan orang muda yang nampak pada zaman yang tidak baik, yang belakang yang tidak baik harus dipasang dan tidak baik. Kemudian dan sesungguhnya diriwayatkan daripada Nabi SAW pada lain pada hadis lain pula daripada Nabi SAW yang bermaksud sekiranya mensifatkan kaum yang tersebut, yakni kaum yang membaca Al-Quran dengan keadaan melampau kitab semacamnya, keluar mereka itu dengan agama sebagai anak anak yang berbeza. Itu yang akhir sekali. Kaum awal itu kafir dan saya telah dikajar oleh orang akan satu wanita yang ambil ini, wahai ahli ini, adakah kawan-kawan kafir? Dan ada terjadi, adakah kaum yang keluar dengan hubungan dengan kawan yang keluar dengan kawan itu?
Akan mereka itu dia tahu kepadanya kerana ia khalifah Rasulullah SAW. Maka dia mahu berkata kepada baginda Ali. Maka baginda Ali pun keluar dengan senjata seraya untuk menghantam mereka. Dan mereka itu pun melawan baginda Ali hingga pada akhirnya kalah mereka itu berperang dengan baginda Ali dan kami pecah belah lari pada tahun depan. Oh, betul. Jadi Sayyidina Ali dia katakan tidak boleh betul tak kalau kata berkata mereka adalah kembali baik kepada ajaran Nabi Muhammad dan juga kepada semua ini. Mereka tak boleh. Mereka tak melawan dengan Sayyidina Ali. Mereka kata Sayyidina Ali betul. Jadi Sayyidina Ali itu tidak lah. Mereka ini kesimpulan itu tidak lah. Sayyidina Ali tidak lah mereka. Mereka tak mahu kepada Sayyidina Ali. Sayyidina Ali itu adalah kita berdoa. Sebenarnya Sayyidina Ali ini memang ahli sunnah wal jamaah yang betul sekolah dari itu. Itu bukan diasalkan dari Sayyidina Ali. Itu yang lain. Itulah Sufyan yang berkelapa meminta dan mengaku kepada kemudian Sayyidina Ali lebih sedar. Dia Rasulullah yang mengatakan Allah beri perintah bantuan kepada Muhammad bagi dia berwajib kepada Sayyidina Ali dan mustahilkan Sayyidina Abu Bakar kepada Rasul Umar dibakar kepada Rasul Al-Awwal As-Sani As-Salasa. Jadi mereka mengatakan Rasulullah mengaku-ngakukan Sayyidina Ali sampai meletakkan Abu Bakar, Umar, Osman Tafsir dan hari sepatutnya jadi betul. Selain kepada saya adalah dan kawan-kawan lain sahabat kita ialah membunuh ahli sifat Rasulullah dan kita itu memang dalam Malaysia ini kalau terduga kerja di dalam kerajaan kalau didapati dia mengamalkan ada syiah ini perlu dibatalkan. Jadi betul lah Pak Menteri bahaya. Kalau ada sini di bawah. Okey, sebenarnya beberapa orang ini kedua daripada Islam. Hadis ini sahih. Jadi ada apa janganlah kita berpecah belah lah. Apa-apa masalah ini disiapkan dulu cakap beliau. Yang masalah yang boleh bergaduh itu cakap salah. Sehingga kami mereka terus berserah. Apa salahnya kita bikin cakap bagus supaya kita menjadi peluang dari supaya baiklah. Selalu ikuti kalau ikuti macam-macam memperhatikan memperhatikan itu semua masih dapat maka semua keluar itu bagi itu tak minta apa-apa lah. Jadi kita belajar lain sejarah apa yang ada di kita belajar dan kita belajar lagi jadi masalah apa lah itu yang masalah kita ini apa dia Jadi, ada lagi. Ada apa-apa dah? Ada apa-apa? Saya. Bukan yang pakai lah, untuk tilawah perempuan bukan yang pakai, bukan secara khusus dijelaskan dalam Al-Quran haram. Ini dia bilang ulama. Dia bilang ulama ada ulama kata takwil, sebab dia ada ini semua boleh apa boleh terkasih bawah terpuja kan. Ada yang kata tak apa sebab dalam dunia dan dalam apa. Bukan sama dengan kata
meraihkan orang yang boleh, dia jangan kata salah lah. Kalau buat, buatlah. Kita kalau jangan masalah kita bergaduh, dia buat, kita punya. Dia tak mau buat, kita orang tidak. Dia tak mau buat, kalau kita ada. Kita buat semua, buatlah. Ada nama siapa Islam, ada punya. Siapa nama Islam, itu ada punya haram. Kalau dia kata haram, apa yang kita bayar, walaupun kita ini tidak tahu, kita dapat dari kami terlepas juga. Ini bapak itu, dia tidak jelas sama orang ada satu orang. Jadi dia kata haram itu jangan, yang tidak patut jangan. Dia kata kalau dah patut, patutlah. Kenapa sekarang ulama sekarang baru haram? Kenapa ulama itu tak haram? Kenapa ulama itu tak cerdik? Benda itu ada memang dia istimewa dia tidak ulama. Ada kawan saya kata ada beberapa kebaikan dari Singapura, dia ada beberapa kebaikan di Singapura. Ada 4 kebaikan. Yang pertama, tak berdoa. Yang kedua, kunci tak berdoa. Yang ketiga, zakat berdoa. Yang keempat, nanti berdoa. Kenapa tidak doa? Dia tetap sifat doa dan sifat. Yang kedua, kita berdoa. Yang kedua, bagi orang menikah, yang kedua, dan seorang itu bagi orang. Kita menjalan doa. Awak kerja. Syaitan syaitan ini dijadikan daripada apa? Oleh orang itu makan nasi balik. Dia makan. Kita ada sembilan. Kita ada yang pendapat ulama. Macam tadi lah, ada beberapa video kita tahu ada misalnya. Kita orang ini. Macam yang penting pakaian itu orang. Yang pakaian itu kan mungkin itu orang. Betul. Yang itu kita dapat tahu, dinyatakan kita simpan jatuh. Siapa yang simpan jatuh melihat dari kita, pahala mereka kita ada pahala. Jadi kalau dia jatuh dari kita, jatuh dari kita. Macam mana kalau perempuan? Tapi kita orang tahu yang dia sedang berada dapat simpan dia tidak tahu apa kita yang berada itu kita buat kita tahu itu suasana yang kita terus mengukur masalah berdakwah kita yang masalah salah satu kita yang dalam ni kita kenapa letak dan dunia yang jauh orang tak berdakwah tinggi orang yang kita dakwah kita berdakwah biasanya orang yang berpuasa baru dia jangan sembilan Afrika daripada berbuat pakai sobat jadi orang biasa-biasa orang yang biasa itu orang berbuat lah dia tak ada kurang kita kena nampakkan juga orang yang upah dia senang kalau tidak ada ketika kita rasa memang yang Allah dan satu perhatian tapi kita betul sangat okey, jadi dalam dia ada dalam otak kemudian itu yang baik itu daripada Allah yang mendapat juga datang daripada Allah yang disadarkan atas kelemahan saya dan maafkan dalam belajar kita akan berfungsi bagi